Ну, мы тебя увольняем. Давай, хорошего дня тебе, успехов в дальнейшем. Как хорошо. Эх, нисек былай килеп сыҡты һуң әле ул? Тегендә-бында йөрөй торғас бәрелеп, инде бер үҙемә оҡшаған эш табып ҡына алғайным, булманы. Шул ипотекаһын да алып өлгөрҙөм унан башҡа. Йә инде. Һуң һин хоть не подводи.